Ассаламу Ӏалайкум. Де дика хуьйла. Вежарий, йижарий, хӀун деш ду шу? Хала хан ю шуна вайна тӀееанарг. ХӀара хала мур бу. Цхьаверг чохь Ӏан везаш ву, цхьаверг балхахь хила везаш ву. Чохь шайн яа хӀуманца мелла а гӀийло йолуш нах бу. Дуккха психологически а хала ду. ТӀаккха Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, массара шега-шега далуш дерг дан а деш, массара шега-шега далуш дерг дан а деш, Деле диканиг деха а доьхуш, Дала мукъалахь, цхьа Делан къинхетаме са а туьйсуш чекхдевр ду вай хӀокху хенах. Хала боккхучарна, яа хӀума йоцучарна а шайн Ӏедало шен агӀор деш дерг лелор ду, шайн ницкъ кхочург хӀораммо ша-ша леличхьана. Дала мукъалахь, диканиг хир ду вай. Делан дикане сатуьйсур ду-кх. Делах теш Ӏаш ду-кх вай массо а. Хала хӀума ду хӀара. Баккъал, баккъал деш дерг дан а деш, лелош дерг лела а деш, вовшийн накъосталла дан а, гӀо дан а хьовса а хьовсуш, Делан дикане сатуьйсур ду-кх вай. Дала мукъалахь, Дала диканца чекхболийла хӀара мур вайна тӀера. Со хӀинца новкъа ваьлла трасси тӀе, машенаш кӀезиг елахь а, почти яа яц. Балха ца вахча ца волу. Дала аьтто бойла шун. Дала аьтто бойла. Аса сан эфире вала, аса бакъдерг дийцича, хӀинца Даймохк онлайн аьлла, со цхьа чӀогӀа, чӀогӀа, чӀогӀа с раннего утра до поздней ночи, буьйсанна а даже, кест-кеста садаӀа йиш а ца хуьлуш, чӀогӀа перегруженный ву. ТӀаккха соьца иза болх бина болу кӀентий, оцу гӀуллакх юккъехь нисбелла уьш а бу, шайберш перегруженный, цундела иштта по Даймохк онлайн тхо цхьа связи дуьйцуш а, хӀумма а леладан тхан ницкъ ца кхочу шуна хӀокху сохьтехь, хӀокху деношкахь. Цхьа а кепара ницкъ ца кхочу. ТӀаккха. Цундела, илла а, билла а, вогӀуш хьастагӀа. Дехьа-сехьа вогӀуш верг, связи ваьлларг а вай, иштта номер хӀума а хууш ма хуьлий. Цаьрга тхайн ницкъ кхоччехь хӀума лелам ду оха, ницкъ кхоччехь хьовсам хьовсу, хьалха санна ницкъ ца кхочу шуна вай. Дала мукъалахь, хӀара цхьана диканца чекхдаларе сатуьйсур ду вай. ХӀокху чӀогӀа хала хӀума ду хӀара. Дала мукъалахь. Дала аьтто бойла, Дала аьтто бойла шун.